Namo Tata Bhagavato Arahato Tamma Sambuddhassa Yadanubhavato Yakha Niva Tatendi Pitana Yanyi Sewa Nuyozando Ratendiva Matandito Dukhan Dupati Totosa Papan Kisi Nampatati Iwamadi Gunu Pitan Bridan Tamanamahi Karaniya Matha Kudalina Yanda Tandabra Pitamisa Tago Uzusa Duhuzusa Duaso Sata Muru Nadimani Nando Dagosa Dubrosa Abake Sosa Talavuga Odi Nani Dadiosa Nibakosa Abagabo Kuledwa Nanu Kaito Nasa Kota Masare Kaisi Yena Renew Bere Uba Oreo Tukinoa Kimino Hundu Taba Tata Bondo Tuki Tata Yegesi Bana Buddhati Tatawa Tawa Rava Navatita Digawa Yiva Mahanda Misima Rataka Nuga Tulam Detawa Yiva Adita Yiva Duri Wadandi Awidure Buddhawa Dambuwe Diva Tabadada Bundu Duki Tata Nabro Brani Gobeta Nadi Minita Gadasi Nakisi Yarodana Briga Denya Ninya Minyata Duka Messiah Madaya Daniya Buddha, Mayuda Ega Buddha Manuraki, Ewan Bidaba Buddha, do Manadam Bawayi Abrimana, Bidinsa Daba Loga the May, Manadam Bawayi Abrimana, Oda Dosa, Didinsa, Adam Bara, Awira, Matabatam, Tadan Nidino, Adayano Yawata, Wida Medo, Idandria de Diabama Mida, we are Midamahom. Edinanubagama Dilawa, Dadanina Tambano, Kamidunia Gidana, his Adogavadia, Bunareti, Mitato Daniti Dam.